Stephen Parry ydw I, a dwi yn mynd i geisio dysgu bob techneg ynglyn â dygymod efo nerfau dwi wedi dysgu yn y 100 mlynedd ers i mi fod yr yfeir yma i chi mewn 15 munud. Cymwch nodiadau os oes angen. Dwi wedi cael y profiadau mwyaf bonkers yn fy mywyd i fel canu'n fyw yn y West End, cyflwyno yn fyw ar S4C, siarad yn gyhoeddus, bob mathau o bethau. Felly dwi wedi dysgu lot o drics a lot o dechnegau hollol wahanol a dwi'n mynd i obeithio cael llenwi'ch pennau chi efo'r pethau mwyaf pwysig dwi wedi dysgu yn y 15 munud nesaf yma. Y peth mwyaf dwi wedi dysgu mewn bywyd ydy mae bywyd yn bitch. Nid jyst yn pitch, falle bod rhai ohonych chi'n poeni bod chi gyda'r pitch syniad, neu falle bod rhai ohonych chi'n poeni bod gennych chi rhyw fath o arholiad, neu bod gennych chi date heno, neu bod gennych chi glyweliad, neu rhyw fath o gorfod siarad yn gyhoeddus, neu rhywbeth sy'n neud i chi deimlo'n nerfus. Ond dwi wedi sylweddoli fod y byd i gyd yn bitch. Mae rhaid i chi feddwl am y tinc, y ffordd ych chi'n mynd o gwmpas pethau. Rhaid chi wybod eich stwff, wrth gwrs, ond mae'r ffordd ych chi'n mynd o'i chwmpas i, a mae'r ffordd ych chi'n pitcho pethau yn hollol bwysig. Peth arall dwi wedi dysgu, a mae pawb yn anghofio hwn pan maen nhw'n nerfus, ond mae pawb yr un fath. Falle bod chi rwan yn meddwl, mae'n oreit i Stephen, mae o'n hollol hyderus yn siarad fel hyn. Ges i ddim yn eni fel hyn. Nath David Beckham ddim gael ei eni yn bêl-droediwr gorau'r byd. Mae fam yn hapus iawn yn ddyn â hwnnw. Nath Colin Jackson ddim dod allan o'r groth yn rhedeg. Dyn ni gyd yn dysgu y gwahanol beth yma, a dyn ni gyd yn teimlo yn nerfus weithiau. So os ydych chi weithiau yn groi yr syniad yma yn eich pen, a dweud, o, mae rawl reit iddyn nhw, ella i ddim wneud hwn, mae pawb yn gorfod dysgu union yr un rheolau. Rwan ta. Nerfau. Pan dwi'n neud yr sesiwn yma'n fyw, dwi'n gofyn y cwestiwn, ydy pawb yn nerfus? A mae rhai ddim yn rhoi dwylo fyny, a nhw di'r rhai sydd ddim yn deud y gwir. Achos mae pawb yn nerfus mewn rhywbeth yn ei bywydau nhw. Dwi ddim yn nerfus yn siarad o flaen chi rwan, ond dwi ddim yn licio bod yr person cyntaf i gerdded i fewn i'r pub. Nid oherwydd bod fi ddim eisiau prynu y rownd gyntaf, ond dwi ddim yn licio mynd i fewn i'r stafell gyntaf. A mae pobl yn meddwl bod hwnnw'n hollol od. Dydw i ddim yn licio canu yn gyhoeddus, bod fi wedi canu yn Les Miserables yn y West End am 2 flynedd. Dwi'n iawn efo contract ac efo cerddorfa o dan fy nhaid i, ond dydw i rioed wedi codi fyny mewn parti a canu o gwmpas y piano. A dyn ni gyd yn wahanol, a dyn ni gyd yn nerfus am wahanol bethau. Ofn ydy nerfs. A dyna weithiau sy'n neud i ni gael yr gorbryder yma, y teimlad o angst yma yn ymbolio ni, yr peth yma sy'n stopio ni rhag wneud unrhyw beth chos dyn ni ddim yn meddwl bod ni yn ddigon da a bod pawb arall gymaint gwell. Ond oherwydd yr holl waith cyflwyno, cynhyrchu, actio, canu, bob mathau bethau bonkers dwi wedi wneud yn fy ngyrfa, dwi wedi dysgu, os dwi'n gallu rhesymolu, os dwi'n gallu rationaleisio fy nerfau a fy ofn, dwi wedi sylweddoli bod na ddim byd yn stopio fi rhag wneud unrhyw beth yn y byd. Dwi wedi cael gwneud y pethau mwyaf scary. Y pethau falle fysa pobl pan o'n i'n ifanc yn meddwl fysa Stephen Parry byth yn gallu wneud hynny. Ond un person sy'n mynd i stopio fi rhag wneud unrhyw beth yn y byd yna, a fi ydy hwnnw. A fy hyder sy'n mynd i helpio y fi fechan at i fewn sy'n mynd, o, ti'n ddim yn ddigon da i wneud hwn. Yr hyder sy'n mynd i helpu fi oresgyn hynny a gwneud be dwi isio mewn bywyd. A dwi'n gobeithio fydd y 15 munud yma yn agor drws yn eich pen chi ac yn helpu chi wireddu yn union be dych chi isio. Reit ta. Faint ohonych chi falle sy'n cael eich nicas mewn twist efo disgwyliadau pobl eraill? Os fysa chi gyd yma'n fyw, fysa dwylo pawb i fyny. Pawb yn meddwl bod pawb yn disgwyl rhywbeth gwell ganddyn nhw. Rwan, be sy'n mor ddisgwyliadwy yn chi, falle bod chi gorfod creu pitch, neu bod chi'n mynd i gael date heno, neu be bynnag ydych problem chi. Be sy'n neud i chi deimlo mor nerfus? Meddyliwch amdano fo.
Os gynnon ni unrhyw fath o reolaeth dros y disgwyliadau y bobl eraill yma. Achos mae o yn y teitl disgwyliadau nhw. Nid disgwyliadau ni ydy'r rhain, disgwyliadau pobl eraill sy'n gwneud i ni boeni. Os fysa ni wedi'n trio gwneud rhestr o beth i'ch disgwyliadau chi sy'n gwrando arno fi rwan, fysa ni'n gallu sgwennu dim byd i lawr. Pam? Dwi'n mynd eich nabod chi. Dych chi ddim hyd yn oed yma yn yr un stafell â fi. Felly, does na ddim pwynt i fi gael y knickers mewn twist yn meddwl, be maen nhw'n disgwyl gyda fi? Dwi ddim yn gwybod, dydw i ddim yn psychic. Yr unig beth dwi'n wneud i chi heddiw ydy wneud i chi deimlo'n hollol gytrefol ac yn hamddenol ac yn teimlo'n hollol hapus yn fy nwylo i. Dwi ddim yn trio bod yn rhywbeth amazing sy'n mynd i chwythu eich pennau chi'n racs a bod fi'n mynd i goncro'r byd heddiw. Yr unig beth dwi'n trio wneud ydy wneud i chi deimlo'n gyfforddus ac yn gytrefol. A mae hwnnw'n rhywbeth allai gyrraedd. Mae unrhyw un yn gallu gwneud i rhywun arall deimlo'n gyfforddus. Mae hwnnw gymaint gwell na trio bod y gorau yn y byd. Ond, be am disgwyliadau chi? Neu nisgwyliadau i? Dyn ni ddim yn meddwl am hynny. Dyn ni'n cael y knickers yn mewn twist ynglyn â hynny, achos dyn ni'n poeni am bawb arall. Ond, ydych chi eisiau bod yr ymgeisydd gorau? Neu'r performer gorau? Ydych chi eisiau gwneud y pitch gorau? Y pitch creadigol gorau? Neu ydych chi eisiau bod arach gorau yn mynd i'r date cyntaf sgynnych chi rioed? Wel, allech chi fod yn Superman neu'n Wonder Woman y tro cyntaf chi'n neud? Wel, na. Ond, be allech chi fod ta? Wel, yn y marn ni, dos na mond un ateb. Yr unig beth allech chi'n neud ydy fod ar eich gorau allech chi fod heddiw. Dwi wedi troi fyny'n fuan, dwi wedi paratoi, a dwi'n mynd i roi 100% i chi a dim llai heddiw. Yr unig rheswm fyswn ni'n rhoi llai i chi ydy os fyswn ni'n sal. A os ydyn ni'n sal iawn, byswn ni ddim yma. Dwi byth yn rhoi llai na 100%. A mae'r pobl sy'n gwireddu'r pethau mawr yn y byd wastad yn nyrfus a wastad ar ei gorau. So peidiwch yn meddwl bod chi ar ben eich hun. Achos pan ydych chi yn meddwl bod chi ar ben eich hun, dyna pryd ydych chi weithiau ddim yn troi fyny. Faint ohono ni sy'n nabod pobl sydd ddim wedi troi fyny ar gyfer exams ar ysgol. Pam? O gynnyn nhw ofn methu. So be nathon nhw? Methu byth bynnag. Yn lle trio. Reita. So, mae yna ddau beth mawr sydd wedi helpu fi. Adrenalin. Be ydy adrenalin? Wel, cemeg ydy adrenalin sy'n mynd i fewn i'r corff. A dyma, pan mae yna chydig o adrenalin yn dod i fewn i'r gwaed, dyma sut ydych chi'n teimlo. So, os fysa ni wedi dod yma heddiw yn dweud, helo, Stephen Parry ydw i, ydw i'n mynd i obeithio dysgu mewn 15 munud be dwi wedi dysgu yn fy ngyrfa i. Fyddwch chi ddim yn teimlo'n gyfforddus a fyddai ddim yn cyfathrebu sut i fod yn dda. Fyddai ddim ar fy ngorau. Ond fel arfer, dyma sut mae pawb yn cerdded i fewn i wneud pitch. Dyma sut mae pawb yn cerdded ar y llwyfan. Dyma sut mae 3 chwarter Cymru yn methu yn yr urdd a bob ysteddfod, achos maen nhw'n cerdded ar y llwyfan fel yma yn barod. A maen nhw'n deitha ni bod nhw'n barod i fethu. Dyma sut mae rhaid i chi gerdded ar y llwyfan. Dyma sut mae rhaid i chi gerdded i fewn i'r date. Dyma sut bob tro dwi allan yn gyhoeddus. Ydy, mae'r geg yna mor fawr ar un sy'n fan hyn. Ond dwi yn llenwi fy hun efo adrenalin pan dwi'n teimlo'r angst na tu fewn. Be ydy o? Ydy'r hormon yma yn helpu fi sut i ymdopi efo be sy'n mynd i ddigwydd, o fight neu flight. Ond dwi'n siarad efo'r adrenalin yma a dwi'n dweud, reit, fill me up baby, llenwa fi yn llawn o adrenalin. A wedyn dwi'n dod drosodd yn llawn gorfoledd. Wedyn pan dwi'n cerdded ar lwyfan neu'n cerdded i wneud pitch neu'n mynd i wneud date neu mynd i ganu'n fyw, dwi'n llawn gorfoledd a mae pwy bynnag sy'n yna yn teimlo hynny. Maen nhw'n teimlo'n well, maen nhw'n dangos i fi bod nhw yn gyfforddus yn fy nwylo a mae'r peth yn mynd yn ôl ac ymlaen fatha ping-pong a mae pawb
wrth ei bodd. Peidiwch byth a cerdded i fewn fatha yr adrenalin gwyneb bychan yna. Mae rhaid chi fynd i fewn fel bod chi wedi cael y job neu wedi wneud y pitch gorau erioed yn barod. Yr unig broblem efo adrenalin, mae yna come down hefyd. Enghraifft, pan dwi'n gwneud sioe un dyn neu rhywbeth cyhoeddus sy'n mynd i gymryd lot o adrenalin a nerfs a trefn a panics falle. Rhyw awr y chwarter pan dwi'n dreifio nôl falle o Aberystwyth ar ôl wneud i gobeithio stafell lawn o bobl chwerthin am 2 awr, gobeithio. Dwi wedyn arna'r ffordd nôl i Gaerdydd yn meddwl, o mae'r gan ma'n drist. A mae yna ddagrau yn dod i'n llygyd i, neu dwi'n meddwl, dwi'n marw eisiau sandwich. Neu bod fi'n meddwl, pa bod o'n wraig na yn yr ail res na ddim wedi chwerthin ar y drydydd joc. Ond be sy'n digwydd ydy, mae'r adrenalin fatha sugar crash pan ydych chi'n mynd at y ffridge a dweud, mi fatai unrhyw beth! Mae o'r un peth efo adrenalin. Mae'r adrenalin yn mynd i lawr a ydych chi'n dechrau teimlo pethau negyddol. Felly peidiwch byth yn mynd i fewn i wneud unrhyw pitch efo'r gwyneb fel na, na'r gwyneb reit ar yr ochr draw, mae rhaid i chi gael yr un sy'n llawn gorfoledd. Ond, os ydych chi'n llawn adrenalin, fel dwi rwan, os na fysa gynnau'r gears i gymryd rheolaeth yr adrenalin yna, fysa ni'n chwythu fy mhlwc yn syth, a fysa'r sesiwn yma wedi dod i ben, fysa ni'n dod i fewn a mynd bang! Ond mae rhaid chi gael rheolaeth. Ond sut dyn ni'n neud hynny? Wel, mae'r sleid nes yma, pan dwi'n neud yn Saesneg gymaint haws. Mae yna 4 gair yna fo, a maen nhw gyd yn cychwyn efo ec. Pan dwi'n neud yn Saesneg, maen nhw'n edrych fatha tudalen allan o Beibl mawr y plant. Reit ta. Mae rhaid i chi cyn atacio unrhyw beth mewn bywyd, pitch, date, cyfweliad, clyweliad, siarad gyhoeddus, be bynnag ydi o, mae rhaid i chi ffeindio tywelwch meddwl yn gyntaf. Na i ddangos i chi sut mewn munud. Pan mae gennych chi dywelwch meddwl, dyna pryd newch chi ddechrau cael rheolaeth. Gewch chi ddim rheolaeth o gwbl heb dywelwch meddwl. Na nhw byth ddwad cyn. Mae rhaid chi gael y tywelwch meddwl gyntaf, wedyn bydd gennych chi reolaeth. Wedyn, be fydd nesaf? Mae'r clicker yma wedi sticio. Bydd chi'n meddwl yn gliriach. A wedyn, mi ddaw yr hyder. Gewch chi fyth hyder cyn tywelwch meddwl. Pan ydych chi'n gweld rhywun ar y sgrin neu ar y poster neu mewn ffilm yn meddwl, be ydy amdano nhw? Mae gyda nhw, they've got it. Hyder ydy o. A sy'n ots os dyn nhw really yn hyder, neu bod nhw jyst yn ymddangos yn hyderus, ond bod chi a ni a fi yn credu bod nhw'n llawn hyder. Achos unwaith, dwi efo hyder, mae'n dod drosodd at chi, mae'n dweud i chi teimlo'n gytrefol, dwi'n teimlo'n gytrefol, bod chi'n gytrefol efo fi, a mae'r peth yn bwnsio yn ôl ac ymlaen. Ond, Stephen, dwi'n clywed chi gyd yn gweiddi ar y computers adre, sut dyn ni'n cael tywelwch meddwl? Wrth anadlu. Rwan, dwi'n siŵr bod chi gyd yn meddwl, mae'r boi ma'n mynd i ddysgu fi sut i anadlu a fi'n wedi byw. Dydyn ni ddim fel oedolion yn anadlu yn iawn ac yn iach. Mae babis yn neud yn naturiol, yn anadlu naturiol. Mae Bryn Terfel yn neud yn naturiol. Pan wedych chi Bryn Terfel yn canu, neu hyd yn cerdded ar y llwyfan, fel llong, fel mae o. Mae o'n anadlu reit lawr i fewn i'w fol, a pan mae o'n anadlu, mae esene fo yn agor allan. Nid yn pantio chydig bach fel hyn, achos pan dyn ni'n pantio fan hyn, dyna pryd dyn ni'n dechrau mynd i banics a bod ofn, a dyn ni'n dechrau sychu fyny, a dyn ni'n dechrau chwysu, a peidiwch byth a gwisgo llwyd i fynd i unrhyw gyfweliad neu wneud unrhyw pitch, neu fydd gennych chi monsters mawr tywyll yn tyfu dan eich cyseiliau chi. Nôl at y tywelwch meddwl, meddwl fo, going off on a tangent. Bryn Terfel yn anadlu reit i lawr fewn i'w fol. A be mae rhaid chi wneud ydy arafu yr anadlu gymaint. Mae hwn fatha meditation. Os ewch chi at doctor, wneud doctor ddeud, oedd Stephen Parry yn deud y gwir am y tro cyntaf erioed. Anadlwch reit i fewn i'ch bol. Meddyliwch rwan am y curiad o wals ara.
sef 1, 2, 3. 1, 2, 3. A rafwch o reit lawr. A nadlwch chi fewn reit lawr at eich bol. Trwch trwyn os allech chi, chos wneud yr oxygen mynd syth i'ch bren. Ond ych chi'n anadlu fewn am 3. Ac yn ei ddalo am 3. Ac allan am 3. A cariwch chi hynny ymlaen a triwch arafu yr wols na mor ara a phosib. Fydd y pwysau gwaed yn dod lawr, fyddwch chi'n stopio chwysu, fydd curiad y galon yn dod lawr, fydd gennych chi gyntrol ar eich adrenalin a fyddwch chi'n dod drosodd yn llawn hyder. A mi fyddwch chi o fewn rheolaeth o be ydych chi'n neud, a fe gynnwch chi'r it factor na, ydych chi'n gweld hobl eraill. Heb yr anadlu na, mae bob peth yn mynd i fynd yn drych. Hwnnw ydy'r tip gorau allai roi i chi. Mae'r tip yna wedi'n helpu i mewn bywyd personol ac yn y mywyd proffesiynol 100,000 o weithiau. Rwan, pidwch yn meddwl bod fi'n mynd i sefyll yna heb drio gwerthu fy llyfr. Oh no, baby. 2 flynedd yn ôl, ges i'r siawns i sgwennu hunangofiant. Nes i benderfynu bod fi eisiau sgwennu hunangofiant dwyieithog oherwydd dwi yn ddwyieithog. Ac heb i mi sylweddoli, mi nes i gael y llyfr gyntaf erioed dwyieithog oedd yn hunangofiant. Yr rheswm dwi'n sôn am hwn, nid jyst oherwydd bod y Covid ymlaen a bod gennai ddim lot o fawr o waith a bod fi angen y cash. Ond mae yna gymaint o ymateb i'r llyfr yma gan bobl sydd wedi dysgu pethau oddi wrth y straeon hirt a doniol a rai trist sydd yn y llyfr. A maen nhw wedi helpu nhw mewn bywyd. Dwi wedi cael gymaint o ymateb. A nes i ddim sylweddoli pan o'n i'n sgwennu o, ond mae yna gymaint o bethau dwi wedi dysgu fel Stephen Parry bychan, chydig llai, yr un seis geg, ond o'n i chydig yn iau. A dwi wedi dysgu gymaint o bethau, mae'r straeon yn fan hyn. So dyna un o'r rhesymau dwi'n mynd i fod yn sôn am y llyfr yma. Os ydych chi eisiau copi o'r llyfr, ydych chi gael o'r Amazon, neu unrhyw siop lyfrau cyfagos i chi, neu os ydych chi eisiau un wedi arwyddo gyda fi efo neges yna fo, ewch chi fynd i'r links sydd gynnau nesaf yma, sef mrproducer.co.uk ydy'r wefan, neu allwch chi fynd i Twitter, allwch chi fynd i Facebook, allwch chi nghael i unrhyw le dych chi eisiau. Dwi fath a rash ym mhob man. Heblaw am y llyfr, wrth gwrs, allai ddim wneud lot mewn 15 munud, ond mae gennau 100,000 o dips a dechnegau allai rannu efo chi, ac os ydych chi eisiau sesiwn ar Zoom efo fi, achos dwi yn gwybod mae yna lot o gwsmeriad yn dod ato fi ar hyn o bryd, oherwydd bod nhw wedi colli gymaint o hyder, neu bob mathau bethau, maen nhw wedi colli ar eu hunain oherwydd y cyfnod Covid yma. Ac os ydych chi eisiau unrhyw help, allwch chi gael gafel yna fi ar y links yma. Os ydych chi really wedi mwynhau yr 15 munud yma, fy enw i ydy Stephen Parry, ac os ydych chi ddim wedi mwynhau, fy enw i ydy Michael Ball. Dwi rwan yn mynd i fod yn ateb chydig o cwestiynau ar Zoom, ond tan hynny, diolch o galon i chi.